Mienh muoz aac, yaac loh. Mingh haaix beiv? Cengx mingh haaix, mingh Taiv Guoqv? Mingh haaix bung mbuo? Mingh Thailand? Naaiv taux Thailand daaih loh, taux Bangkok daaih loh, mangc norm boat noodle naaiv gengh hnangv boat nor naaiv. Taux Thailand daaih. Mv deix, o, hnamv zeiz Thailand naaiv gorngv dorngc mingh. Taux naaiv mbaanc nyei laangz nyei, Thailand lorqc gorngv dorngc mingh. Mv baac boat noodle kuv daaih liemh zeih jangx dorngc mingh, jangx nyei cingx daaih wuov. Boat Way Part 2. Hey, cheers, Boat Way. Happy New Year. Good to see everybody. Boat Way. All the way. Thank you, Asan. Thank you, Scott. Thank you, Billy. O, ih hnoi taux naaiv daaih loh. Mbuo Seattle Iu-Mienh nyei siang-hnyangx wuic yiem jiex Seattle. Gaax. O, baengh orn siang-hnyangx mv deix sieqv dorn-yaang mbuo yietc zungv. Naaiv se jauv-siqv longc norm orqc, longc norm laengz zingh oc. Laengz zingh. Naaiv sieqv dorn mbuo saeng mbuo naaiv bun jauv-siqv naaiv. Laengz zingh, laengz zingh. Hey, hi, Sean. How's it going, Sean? O, saeng gengh ziangh duqv longx haic nzueic haic. Mangc gaax zorng jienv mienh, zorng jienv mienh zuqc jienv longc wuov mangc gaax. Mbuo Iu-Mienh dorn dongh naaiv, dongh naaiv, dongh naaiv. Siang-hnyangx aengx maaih game jienv naaiv nor. Deix dorc mbuo nyaam mbuo maaic gaax, zorqv luoqc haaix bun nyanc kuv haic oc mangc daaih. Baengh orn siang-hnyangx yietc zungv. Hello. Deix haaix nyungc sen. O, mv deix nduov nyaam mbuo dorc mbuo muoc mbuo nziex mbuo naaiv serve niaa. Naaiv, dauh houh saeng zuqc ziangh horngh maaih naaiv, gauh yietc dauh houh saeng ziangh horngh. Baengh orn siang-hnyangx deix bun yie. Deix naaiv maaic ka'langc-fenv lo haaix, maaic namh-waan lo haaix. Baengh orn siang-hnyangx dorh aqv. An zingh video aqv, zingh video. Baengh orn siang-hnyangx. Laengz zingh mbuo Seattle mienh muoz. Aengx gorngv dangh laengz cekv. Nyanc duqv, laengz cekv mi'aqv. Nyanc duqv, ok. Bumblebee part 2. Ok, 朋友, nyanc duqv nyei oc. Nyanc. Nyei, nyei haic. Ok, nyei. Hawaii, and now we're 40 again. Life is short, right? Feel it? We just, life is short, we just do it. We just enjoy every day to the fullest. Get some chili, man. Hot, hot chili oil. Maiv in the house now. Hey, in Alu's house, man. Happy New Year all the way. Happy New Year, dude. Laengz zingh, laengz zingh. Yie mbuo caux meih qiex, meih duqv Vice President zoux. Yie zoux naaic ninh zoux. Taux kaeqv mienh nyei biauv, kaeqv mienh gengh zeiz oc, aav luc caux naaiv gengh zeiz kaeqv nyei oc. Mbuo gorngv mbuo taux kaeqv mienh nyei biauv gengh zeiz naaiv kaeqv mienh naaiv, aav luc. Kaeqv mienh gengh zeiz naaiv jaa-kaeqv dorn naaiv. Taux kaeqv mienh nyei biauv dongh naaiv loh, taux aav luc biauv. La'buo, mbuo gamh nziex mbuo longx dingc loh, caux jienv ceng mienh zungv. Kaeqv dorn, kaeqv mienh dongh deix. Naaiv nziaauc caux ceng, mienh ceng siepv. Naaiv yie gorngv joux waac siang-hnyangx fai orqc? Siang-hnyangx baengh orn oc. Siang-hnyangx baengh orn. Loz-hnyangx mienh zeqc naanc ndutv nzengc mi'aqv. Bieqc siang-hnyangx, dauh dauh duqv jiem duqv nyaanh, hnangv duqv kuv duqv loz oc. Laengz zingh naaiv yie gorngv waac oc, kaux kaengx, laengz zingh camv jiex. Laengz zingh zuqc oc.